Meic guayna ta kaipouc Khrista zanc khou rui na thuanc riu e. Kumna sei hei ni aniu khang Ravguangc rui kakum ganv gaymei tiilou dana, dui nimei tuang ganv khou aniu mata kha Ravguangc tuang lat thay nchamlou khou zauclou bam gaymei viewers kaguay ta ni thuanc ku e. Sei ni meic guayna mi hei Ravguangc tuang guangcdic khang aniu baanv guangna tana bammei tuang the. Zauclou bammei nunc guay khou, nking bammei nunc guay khou, kaipouc Ravguangc rui mbumei tuang suaihiam tiiloumei sw kan di o. Asei tuang tingmei khou ai meic guayna khou kathay nchamlou nimei tuang lat bam rui na, self exaltation tw sa e. Karana kata ningkauhmei, karana kata ningchuimei, karana kata ningdaihmei twmei tuang lung kha mata kha kumna kathaylou ni e. Asei aniu mi tuang baanv kandih khou, lungc gay singkhiumei peyna nai, lwncha gaymei peyna nai, ningting takmei peyna lungc patna bam the. Hei guay hei sei aniu maansei guay tuang lwnlung hei, aram thay khou rui, atuang ningting khou rui, atuang pumtan khou rui, mi guay hei naina bam tuang de twmei hei aniu kandihmei nunc guay rui chaklouna bam e. Kum zaeng khou rui sei hei muhzwng Ezekiel khou, Izipmei Pharaoh guangc ta lesson, object lesson sw tiilou kamei tuang lam tei ai meic guayna khou mata kha kumna laalou ni e. Aniu meic guayna khang ai rui na sei hei Ezekiel chapter 31, verse 3 to 5 tei meic guayna khang palou ni e. Ezekiel 31 tuang 3 khou rui 5. Egypt ta cedar bang le sa kidamei kum sa e. 1 tei palou ni e meic guayna khang. Aniu meic bangc bam tatmei tuang meic kum kathumhmei bu tuang reymei tingmik nungc ringhpouc rui akhou sa the, tw e mi Ezekiel khou sa tuang e. Maansei na le, Izipmei guangc khatni kamei nunc khou tei kumna sa o, nang hei adih ngamdaihmeipu cho? Nang hei tabui le kida nina cho? Nang hei Lebanon tuang cedar bang pumei, sa e. Kaniw kaphaan gaymei tingpuk thau tungmei bang tei kumei. Mi bang khang tei dui nai khwan e, kandih bangc khou dui riang guay ta tei makuat khwan e. Mi bang tei thau bammei bam khou mi dui riang guay tei rui dui tii guang the, khatni nwm bangc thing bang guay khou dui riang tii pat the. Dui gay lapui zaeng rui mi bang tei baihmei bang guay suang kauh mbu thau the, kachi guay tei phaan du the, kachi phuam gay the. Mi si guay khou tei 6 nganvna palou ni e. Nruai zat kaguayna kabou guang duanc bam khwan e. Nwm bangc khou rui nunc ni mi bangc khou tei kana nkui bam khwan e. Kandihmei guay mi lim bangc khou zaeng sw bam khwan e. Mi hei cedar bang ta Izipmei guangc, guangc Pharaoh le tina sa kidaloumei tuang e. Kummei zaeng khou sei aniu Bible khou zauc e thei, ai na meic gayna salou nimei thu, Bible khou hei cedar bang hei, cedar tuang thing bang ti hei mpeyna patlou e. 75 times OT khou zauc tei Bible khou cedar tuang thing bang ti hei saloumei tuang bam nai puni. Mi hei akum tina sa bam tuang, ramhmei thei akum tina cedar bang ti patlou bam tuang. Izipmei guangc, guangc Pharaoh hei ni kamei ningtingna bammei, kamei guangc swna bammei, katuang panty khou samei daihmei maansei rui na kata chakhwang champouh swmei tuang lulung khou lungc tangna bammei hei karana kangam khou rui kum, kaningting khou rui kum, katuang pumtan khou rui kum lungc bam tina, Ravguangc na mi hei cedar bang ta example swna, objective example swna hei how, ndauh howmei tuang example swna, Izipmei guangc hei cedar bang kum the twmei tuang lam khou mi hei example sw salou tuang e. Cedar bang ti hei takumna describe swlou tuang. Kauhmei, sang kamei ngauh thing bang khou kauh liangmei sang liangmei tuang thing bang e twna Ezekiel 17 tuang 22 khou how puni. Spreading, Psalm 100 tuang 11 khou zauc tei kaphuam gayna kasi kabaanc hei baanc pat lana, kalim bangc khou nruai khou guay rui zaeng sw lana, kabou guang duan lana, gayna bangmei tuang bang khang, bang khangmei describe swlou e. Fragrance, karim nam gaymei tuang bang e tw sa e, cedar bang hei. Hei na ramh mak graceful and beautiful, kalun how gay kamei, maansei guay rui kahaw kase kamei tuang thing bang khat e tw sa e. Hei tang khou strong and durable tw sa e, tan ni tanmei, tingsianmei tuang. Aniu rui bam khou samei ganv khou taw hei, gang thing kummei aniu rui kaitiang gang thing ku khang, tan liangmei, sian liangmei tuang thing tei kumna cedar bang hei ne, Bible khou zauc di ni describe swloumei how puni e. Isaiah 9 tuang 10 khou zauc e thei, heikumna mi tuang cedar bang hei tabui khang sinsw bo tu e thei, ravkai kasiamhmei khou Solomon Temple kasiamh thaumei khou tei cedar thing ruina kasiamh e twmei hei First King chapter 6 verse 9, 10 khou zauc di how puni. Building palace, guang tuang bam pang guay hei cedar thing rui kasiamh e twmei hei Second Samuel 5 tuang 11 how puni. Making mast of ship, rung tiang guay, aniu jahaz rey khou ta bammei rung tiang kauh kauh kauhmei, tatmei tuang rung tiang tei tabui tuang rui kasiamh cho tw tiki cedar thing rui kasiamh e tw sa e. Ezekiel 37 tuang 5 khou how puni. Making chariot, rih tuang takuan gari hei ne kasiamh hei cedar thing rui kasiamh e tw sa e. Hei na cedar thing hei purifying lepers, mphan gaymei guay tei na mi tuang cedar tuang thing ruina tigay khang amuh nunc ruina mi hei pu swna cedar thing hei sinsw e twmei Bible khou Leviticus 14 tuang 4 le 7 khou pakai tei how puni. Amuh rui ravkhangna kasiamhna mi hei kasiamh tamei tang nsuang rui tw sa e, ni tu num thang nruai ravkhangna patmei tei kumna mi ganv khou tei cedar thing hei piu e tw sa e. Kumna karuh khou hyloumei tuang purpose guay khang hei Hiram twmei pu rui Solomon khang mi ganv khou tei cedar thing hei supply sw bam khwan e tw sa e. Kumna cedar thing hei maansei guay ning karuhloumei, kauhloumei, gay kamei tuang thing khat e, ni guay how e cedar thing hei ne. Kumna cedar thing hei Palestine kandih khou kadai swna Lebanon twna kawmei tuang bam khou hei cedar thing hei mpeyna Palestine kandih khou thau chuina thaumei tuang thing bang tingzaeng khou Palestine nunc guay kani tuang glory kahym swna lwm bammei tuang thing bang khat the tw sa e. Mi tuang cedar bang ta saloumei hei daihriu swmei Pharaoh guangc khang para mi hei lelou tuang e twmei ni Bible khou how e. Kumna kamei rui samei, Assyriamei hei ne Egypt kum rey khou kazanc tatmei akhat sw bam tuang khwan e tw sa e. Tiki Assyriamei nunc tuang daihriu swmei pride, Ravguangc ta amuloumei, kaniw ruina lungctowna bammei tuang panty guay hei kaniw tuang ningting pumtan khou ruina laatow kumna kaniw guay ning bammei zaeng khou rui asei hei mi hei para gaymei Assyriamei nunc tuang daihriu swmei khou rui Ravguangc ruina kaniw ti hei foreign gods sa e, foreign enemies to destroy ha. Ezekiel 31 tuang 10 le 7 khou zauc kei the. Zat ti baihmei rui kaniw guay di hei swluai sw tiak kamei ngam kamei di how e. Tabui zaeng khou rui kaniw Ravguangc tuang ngam ta chaklou ti makna Ravguangc ta ning chaklou mak khou rui Assyriamei guay karam gay, kaniw lung gay, kaniw tuang ningting pumtan tei atuang ngam khou rui, aningting khou rui, atuang pumtan khou rui de tw bam tiu zaeng mi hei kaniw khou pat pu tuang e tw sa e. Kum zaeng khou na Egypt hei ne Lebanon tuang cedar bang kum gay bam tuang khwan e tw sa e. Kummei tiki pun kei kan the. Egypt hei ne. Mi tei kumna Assyriamei nunc guay hei ne, asei e pun kei puni ti tuang the. Egypt ta kum, Assyriamei ta ni gaybau kei puni the. Ezekiel 31 tuang 18 khou zauc di how puni. Kumna Lebanon tuang bang hei akum tina hei di gay bam tuang. Lebanon tuang bang hei tabui zaeng rui thing bang guay di khou kauh liangmei, kasi kaphaan gayna bam tuang. Mi hei aniu guay zauc e thei, dui gaymei verse 4 khou zauc e thei, tau tuang chapter khou tei, verse padeih khou zauc e thei, dui riam guay tuang dui tei kakhou lungc guang lana, kasai kabuan gayna mi tuang dui tin tim tow di khou rui, Lebanon tuang cedar tuang thing hei kai bam tuang khat e tw sa e. Kumna dui gaymei tim tow timei thu katuang result kiu, ngau thing bang guay kalummei kauh the, sang the, dai the, how gay the. Kasi kachangc tei nruayna guay ruina kabou guang duan lana guang tow the. Thing bang guay khang suang, thing bang guay ta kamei rui kasum tiswlou the tw sa e. Mi hei cedar tuang thing bang khou gay kummei tuang lam khou aniu mpeyna kabangc ta pac kei di how puni. Kummei tei mi hei cedar tuang thing bang ta guangc Pharaoh ta sana chaploumei ne, guangc Pharaoh hei ne sei karana katuang kangam ta, katuang ningting pumtan nai nunc Ravguangc khou rui tiki tuang, Ravguangc rui khang laalou tina, Ravguangc rui khou guang, Ravguangc khou rui khou mi ti guanglou tuang e ti chaklou ti mak pu zaeng rui, nang ne cedar bang kumna sei hei, nang sai nang guan gayna bammei, nang tuang kathau gayna bammei, thing bang guay ding khou ngau khou kauh liangmei gay liangmei tuang bang swna bammei hei, cedar bang ta kum, Pharaoh guangc nang ta ni gaybau puni ti de. Mi hei Ravguangc tuang lat the. Karana kata ningkauhmei thay kiu, hei di gayna bammei hei Ravguangc rui ding e, Ravguangc khou rui guangmei tuang pumtan ding e, Ravguangc khou rui ning guangmei tuang ngam ding e twna Ravguangc khou acknowledge sw ti mak pu zaeng khou rui, Pharaoh guangc tuang panty khou cedar bang pun keymei kum, cedar bang hei di maansei guay kaw kasena bammei, maansei guay ruina ning karuh zauclou bammei tuang bang pun keymei kum, Pharaoh guangc hei ni pun key puni the tuang e. Egypt tu kandih ti ni sw kasi pun the. Israelmei nunc guay hei Egypt tuang bang sw lana mi tuang Ravguangc tuang siam phang pun the tuang e. Kum timei zaeng khou ruina, Zakaria 11 tuang 12 khou zauc e thei, Cyprus, O Cyprus, nang kap tho twna sa e. For the cedar has fallen, cedar thing bang tei pun key kan the. Daic liangmei tuang thing bang tei taw tu maan kan the. Og, Basan tuang og thing bang nang kap tho twna sa e. Thing ngau thing bang ding khou gay liangmei tuang thing bang tei pun key kan the. Mi tuang lamentation hei, mi tuang lalumei hei, Israelmei nunc rui Messiah hei guang e, lauziu gaanv, gaanvpou hei twmei kaniw laalou ti mak pu zaeng khou rui mi Israelmei nunc guay ta suai makna Ravguangc ruina dandi tii nimei, Ravguangc ta thaylou makmei, Jisu Khrista Messiah ti hei laalou makmei nunc guay ti hei ta nimei tuang lam khou cedar bang pun keymei kum, kandihmei nunc guay ruina zangsina kapna huay nimei tuang lam khou mi tiiloumei tuang e. Kumna zaeng rui mi hei Israelmei maansei guay ta de. Tiki thu sei cedar, thei Lebanon tuang, Basan tuang og thing bang, Jordan tuang ngau ta sa patlou bammei tabui cho tw tiki, saloumei lammei thu kandih kapwm ta mi Israel kapwm ta sw maan ni tina thing bang ni khouringh khou na nai bammei tuang kaguay tei Ravguangc tuang siam mphang puni the. Kum timei zaeng khou rui sei hei Lebanon khou nai bammei tuang thing bang, cedar tuang thing bang ta, Basan tuang og thing bang, ramei thei Jordan tuang ngau thing bang guay ta mi hei Zakaria khou saloumei hei lamentation, laluna sw tho, mi tuang Israel kandih hei, Israelmei nunc guay hei Ravguangc tuang siam khangna Egypt kandih ti hei sw kasi mi tuang lam mi saloumei tuang e. Kum zaeng khou sei hei Basan, Lebanon khatni Jordan tuang sa bammei guay hei forest gay kamei tuang ngau e tw sa e. Kumna lauziu nunc guay rui mi khou tei katak tu lana, lauziu gaanvmei nunc guay rui mi hei tana bammei tuang e. Kumna kamang chagamh guay nimei tuang Lebanon tuang ngau khou tei, ramei thei taw hei aniu, Basan tuang, ramei thei Jordan tuang pa khou nai bammei tuang rampu guay khou tei neihla na matha mala tu bam tuang khwan e tw tuang lam khou mi hei kaguayna hi kariuloumei tuang e. Kummei tiki ta thu Ravguangc tuang siam phang lana kamang chariangpui guay ni Jordan tuang diba guay khou tei kara ro, kara ra puni the, ndamna phu puni the, kalam thu mi tuang area khou mei tuang ringhmei thingnui panlu kaguay ta Ravguangc tuang siam tii guang lana gay riu puni the. Kum timei zaeng khou Zakaria rui ni Lamentation lalumei tuang Egypt pun kei nimei, Assyriamei tuang kandih hei rav ta thay ti makmei zaeng khou rui ni Egypt kumcna Assyriamei hei ni bou kei puni the de. Cedar tuang thingbang tei kum tiipulou puni the twmei hei Bible khou mi aniu tiiloumei tei how e. Kum zaeng khou rui na, nang asei lungctowna bammei hei ai meic guayna khou salou nimei tho. Asei nang rui ningting laatowna bammei, ramhmei thei nang asei nang tuang sandui silan hei nang pham phanna laatowna bammei, nang tuang kaisam gaymei lungctowna bammei, nang sangdaihmei swna bammei, ramhmei thei nang asei hei taanc bammei guay nang success swna bammei, nang tuang relative khou, nang tuang family khou service gayna laatowna bammei, meic kai ram rui na nang ta how towlouna bammei, nang leaders gaymei swna bammei, nampouc nampei sw towna bammei, ramhmei thei nang, nang tuang society khou, nang tuang church khou leader maansei guay how towloumei, cedar bang ta kumcna maansei guay ning karuhlou bammei hei, mi hei arana khou rui na, aningting khou rui, apumtan khou rui, atuang heimei khou rui ai lungc gay bam tuang de. Sandui silan laatowna bammei tuang de. Ai ningting nai bam tuang de. Atuang lung gay chingkiu ai karamhmei tuang paan pui de twmei tuang lungning dai riu swna nang rana ta self exaltation, nang rana na nang ta ningkauhna bam khwan ni the, ningdaina bam khwan ni the. Asei hei muhzwng Ezekiel khou Ravguangc na tiihowloumei kum, Egypt kandih ta kum Ravguangc thay makmei zaeng khou rui na Assyriamei ta ni swpun kei puni, swbau kei puni the. Kandih khou maansei guay na rui na ning karuhna bammei cedar tuang bang pun kei kamei kum, Ravguangc ta thay makmei zaeng khou rui karana katuang ngamv khang chakloumei paan khou rui na Assyriamei tuang maansei nunc, Israelmei nunc guay tini ni swbun kei puni the. Saloumei kum asei aniu ni, asei nang ai lungctowna bammei kaguay hei Ravguangc khang chakloumei the, Ravguangc ta acknowledge swlou mak ge the. Ai swna bammei hei asei Ravguangc paan khou rui ding ni twmei nang swlou thay mak ge the. Nang tuang panty khou asan mak khou Egyptmei tuang guangc Pharaoh kum aniu pun kei puni, Assyriamei tuang maansei nunc kum aniu guay tuang panty hei bou kei puni. Lebanon tuang cedar tuang thingbang kum aniu hei ni pun kei puni e twmei kum salou ni e. Kum zaeng khou cedar bang hei kasai kabuan gay bammei hei, kachi phaan gay bammei hei, dui gaymei laatow twna kamei, ai hei ni kum bam tuang ning ni twmei cedar bang ni kamei chaklou mak ge. Dui gaymei ki tabui cho, aniu Ravguangc thu aniu ni suaihiamlou bam tina, Ravguangc rui asei aniu khang suaihiamlou tina, aniu lungctowna bammei guay hei aniu rana tuang ngamv pumtan khou rui mak ding e. Ningting laatowna bammei hei Lebanon tuang cedar bang kum aniu ni neih khat pun kei nuh e. Ravguangc khou aniu thaylou mak ge the. Ravguangc ta aniu guay rui na thungc pulou thay mak ge the, aniu guay tuang panty khou mi laatow puni e tuang the. Kum zaeng khou asei hei aniu meic guay ni salou nimei thu, aniu thu dai riu swnu khou tei ram makmei, kummei tiki cedar bang khou aniu gaymei laatow nimei guay tei aniu sw khou tuang e. Pharaoh guangc kumna dai riu sw e the, aniu pun kei puni, bou kei puni, mei tei cedar bang khou aniu tabui khang, aniu khang tabui tuang gaymei laatow bo. Cedar bang khou aniu gaymei laatow ni tabui cho the, aniu cedar bang kumna kauhna maansei khang suang ngow thingbang guay ding khou kauh liangmei thingbang tei sw aniu ni lung khou, aniu chi chamei baanc du pana baanc patna, thinglim gaymei khouringh khou na khang thingbang guay khang aniu guay na kasung tina lungmei nunc sw khou twna salou ni e. Hei tang khou rui cedar bang kum aniu ni karim gaymei, nang tuang fragrance, nang rimnam gaymei tei aniu ni tii patna lung khang kage nai e. Kum tim zaeng cedar bang tei hei Bible khou mi compare swlou tuang e. Cedar bang hei Ravguangc rui na kakhang dui gaymei laatow tina, kasai kabuan gaymei khou aniu ni Ravguangc rui na aniu suaihiamlou tina aniu guay tuang panty khou gaymei kummei guay laatowna bammei tuang e. Kum zaeng cedar bang khou aniu gaymei laatow nimei ki thu, kauhmei khou aniu ni meic guay na rui na aniu ti hei ning karuhloumei tuang panty khou lungc khou tu ti thu, Ravguangc khou bammei tei kasi kachang gaymei baanc pat khou tu ti thu, dui nting tow tina kasi kachang gaymei, kasai kabuan gaymei kum Ravguangc tuang suaihiam, Ravguangc tuang suaihiam tuang dui tei aniu ni laatowna aniu tuang chi chang tei baanc chuyna meic guay na khang shade, kalim gaymei tii patmei maansei nunc sw khou, cedar tuang fragrance karim nam gaymei tei kum aniu guay ni kumna aniu tuang panty rim gaymei tei lung pat khang nai e. Strong and durable tw sa e, cedar hei tan ni tan e, chian ni chian e. Mi tei kumna aniu tuang panty khou ni lwmmei tuang panty khou tanna tingsaengzaeng lwmmei bou guay makna nsuan kei ta makna aniu ni cedar bang khou aniu lung khang nai e. Cedar bang hei building the temples, Rav Solomon tuang temple azuh build sw kamei tei, Caesar tuang thing rui build sw e, aniu rui na Ravguangc tuang ningmei khou Ravguangc rui piulou nuhmei tuang maansei nunc sw khou twna kum salou ni e. Hei na ramna making mass of ship, rung tiang guay, hei di ka kummei tan kummei tuang rung tiang tei cedar thing rui kasiamh e. Aniu rui ni nthukmei tuang bam khou aniu tei ni piu nuhmei maansei, piulou nuhmei maansei sw khou twna kum salou ni e. Hei na ramna cedar thing e purifying the lepers, mphan gaymei nganvna amuh nunc guay rui mei tuang cedar thing bang hei, cedar tuang thing hei sinna piuna rav khang e. Aniu hei ni paap ta swn than ngammei, tigay ngammei nunc sw khou mei se cedar bang khou rui na aniu meic guayna khang ai kumna para hei kum salou nimei tuang the. Kummei zaeng khou rui sa hei nang le ai aniu khou Ravguangc kumna dai riu swmei tuang panty khou lung rui khou sa kaluai na nang asei lungc bam bammei tuang panty hei Ravguangc rui suaihiamlou tina cedar bang ta maansei guay rui na ning karuhlou kum, ngaw khou kau liangmei tuang bang kum, kasi kaphang gayna lungc bammei kum, asei nang ai, asei aniu lungc towna bammei hei Ravguangc paan khou rui ni, asei sandui sela nai laa towna bammei hei, lungc gay si thiuna bammei, ningtingna bammei, nang tuang business success swna bammei, nang taanvmei guay khou successful sw bammei hei, nang ningting khou rui nang pumtan nai twna, nang hei twna, mi laa tow tuang de tw the, aniu asana khou aniu bou key ni e. Kumna Ravguangc khou acknowledge sw khou naina bammei tuang panty guay hei Ravguangc nang tuang suaihiam ni e. Liu key lana aniu lungc kan ni thei, Ravguangc tuang suaihiam gayna laa tow kan ni. Kummei tiki guang Pharaoh tuang panty khou aniu dai riu swmei tuang panty khou lungc e thei, asan mak khou cedar tuang thing bang ta gaybau kaymei kum, aniu tuang panty hei ni, asei nang kau liangmei khou, maansei guay ning karuh liangmei khou, nang ta gay ding the, ningting ding e, dai ding e, sang ding e, sana bammei tuang panty tei aniu asan mak khou Ravguangc tuang suaihiam laa tow makmei ganv khou Ravguangc tuang siam phang da lu ni. Kumna laa towna bammei kaguay hei Ravguangc rui ding e, Ravguangc thuanc ku thayna nian thaymei tuang panty khou nang rana nang ta ningkauhmei ram makmei, Ravguangc ta ningkauh louna lungcmei tuang maansei nunc sw khou twmei hei meic guayna khou kariakloumei tuang the. Swloumei guay khou Kaipouc Ravguangc nang bumei tuang suaihiam tiiloumei sw kan di tho. Amen.